E hiahia ana te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell ki te whakatū hui puta noa i te motu kia mōhio ai te hārakerake Māori ki ngā whakamārama mō tētahi ratonga whenua Māori hou. Hei tāna mā tēnei ratonga hou ka tinana tana moemoeā kia mau tonu i ngā iwi me ngā rōpū Māori ō rātou whenua. Nei rā a Te Ōkiwa McLean. E whakapono ana te Minita Whakawhanaketanga Māori, ko te Ratonga Whenua Māori te huarahi e koke whakamua ai ngā kaipupuri whenua Māori. I puta te hiahia o te iwi Māori ki te āta titiro ki tēnei kaupapa, tuatahi kia puritia tonutia te āhuatanga o te Kooti Whenua Māori, engari ka whakawhānui atu tōna tirohanga. Nō reira, ko te Māori Land Service te kaupapa hou, ā, ka mutu ā taihoa ake nei, ka haere tētahi tira i te mata o te whenua ki te whakakao mai i ngā whakaaro o te, o te iwi Māori, e pēhea te āhuatanga o te hanga o tēnei mea o te, o te Māori Land Service. E 23 katoa ngā wānanga ka whakatūria, kia taea ai e te hunga pupuri whenua te tuku atu i ō rātou whakaaro e pā ana ki ngā āhuatanga whakahaere a te tono Māori Land Service. Engari e ai ki te mema mō Ikaroa Rāwhiti a Meka Whaitiri, he nui tonu ngā mahi kei tua mō te pire nei. It's important that we engage all Māori landowners, be it through wānanga, be it through consultation, be it through engagement. My point is, it's the quality of those engagements, the information needs to be in digestible bites so that our landowners can come there with their particular situations and have somebody expert enough to answer some of the concerns that are either covered in the bill or need to be added to the bill. Tuia ki tērā, e whakapono ana te Minita he nui ngā hua ka puta i te pire nei mō ngā kaipupuri whenua Māori. Kia kaua tonu te kāwanatanga e haere poka noa, me te kore whakaaro ake mō ngā hiahia, mō ngā tūmanako o te hunga whai pānga ki te whenua. Ā, kei te, kei te, me kī, kei te hanga i te whare i tōna tīmatanga mai, ā, kia oti nei e mātou te hanga i te whare, te tikanga ia, he, he, he kotahitanga tērā o ngā wawata, ngā tūmanako o tēnei tipuranga, ā, mō ngā rā kei Mū-te-aroro, otirā mō ā rātou tamariki mokopuna. Ka tū nā wānanga i waenganui i te 19 o ngā rā o Mahuru ki te 13 o ngā rā o Whiringa-ā-nuku. Waihoki kāore anō kia whakatauhia ki hea tū ai te wānanga tuatahi. Te Okiwa McLean, Te Karere.